Agoeie en wolkom by it muzikale doarpsplein fan Fryslân. Aansens by in optreden fan de band Rootville. Jan Henk de Groot út Grins komt del. We ha noch omtinken foar it jubileum fan Rixt en we begjinne mei Boombast. Noardewyn live, Noardewyn live, Noardewyn live, mei Willem de Vries. Hey. Wauw. Kijk nou. Dit ziet er toch fantastisch heerlijk uit dit. Hey, wacht eens even. Hey, lieve mandarijntje, wat ben je toch zoet? Hoi, ik ben het, ik heb je eerder ontmoet. Ik wil je heel graag bellen, maar ik weet niet zo goed. Is het je hoofd of je billen, zeg maar, waar ik beginnen moet? En ik wou je vezels blootleggen. Daarna je blote body lekker in mijn schoot leggen. Stuk voor stuk, elk kwartje gaat op. Je brandstof is waardevoller dan het kwartje van kop. En nog dierbaar, in de tijden dat je niet bent aan mijn zijde, denk ik enkel en alleen was je maar hiernaast. Ik doe een sinaasappel, eerst maar wat snoepen, daarna zien we het wel. Of ga ik te snel en wil je dat ik op mijn tellen pas? Neem de tijd en bijt mijn tanden in je vellen vast. Yeah, want het begin is gemaakt. Ik zet al niet voor een perzik met een mindere smaak. Puur oranje goud, dit is. Dit is het puur oranje goud. En jij bent precies waar de man van houdt. Precies waar de man van houdt. Precies waar de man van houdt. Je bent precies waar de man van houdt. En weet je, je bent er een uit duizenden. Liggen tussen al dat fruit, de appels en pruimen. Gun me een glimp van jouw oranje gloed. Omdat mijn hart bij die pracht een dansje doet. En het is zacht, zoals je ligt op de tong. Ik vind je zo lekker, ik hou het liever binnensmonds. Jouw sap bij voorbaat iconisch vermengd met de mijne tot de ware smaakexplosie. Ik wil met u romance, als vers geperste jus d'orange. Zoet, zuur, mijn favoriete tweeluik. Maar jij in je eentje bent mijn nummer 1 fruit. Eenduidig kan ik zijn overdag. Ik wil je aan de tafel, in de trein of in bad. Laten we smullen van hoe dat kan zijn. Mijn lieve zoete stukje mandarijn. Tja, puur oranje goud, dit is. Dit is het puur oranje goud. En jij bent precies waar de man van houdt. Precies waar de man van houdt. Precies waar de man van houdt. Je bent precies waar de man van houdt. Oranje goud. Tja, tja, hey. Dit is puur oranje goud. Dit is, dit is het puur oranje goud. En jij bent precies waar de man van houdt. Precies waar de man van houdt. Precies waar de man van houdt. Dit is precies waar de man van houdt. Oranje goud. Ja, toffe band. Boombast. Leuk om ze hier eh, te gast te hebben. Straks praten van mij, dus nog een paar noemers. Zit Ian Fries bij, ze komen verder uit de Zwolle wij. We gaan nog even om naar verleden week. Basiel Maneka, al meer dan 30 jaar actief als muzikant in deze provincie. En we hebben nog een mooie opname van hem te lezen. Everyday People. Basiel Maneka. Histoire. Il y avait un roi en Afrique qui avait plusieurs femmes. Et le roi envoyait les femmes au champ pour aller travailler. Et un jour, une de ces femmes était tombée enceinte. Et elle est partie travailler au champ et elle a mis au monde des jumelles. Et elle a pris une autre femme et elle a jeté dans la rivière. Et la femme qu'on a jetée dans la rivière chantait, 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 chantait. Eh ben, t'as pour dire, Gabi, mama. Mama wa butanzo di bana. Ono yokageta kuna kufa tutengele yani wa bakalundi walolaka. Basiel Maneka, seiden jim, fan uh, ferline wike. Fantastysk optreden wie dat, mei syn band Everyday People. Uh, hy hie in soart fan dûbel optreden, omdat hy hjir al 30 jier yn de provinsje fantastyske muzyk makket. Uh, ik fûn it fantastysk dat hy te gast wêze woe. Basiel Maneka, hâld him yn de gaten. Moai om it even hearre te litten en sjen te litten yn Noardewyn. Ek sa as dizze band dy't no by my stiet hjir. Dit is Rootville. En ik moat sizze, ik moast ek even yn myn eigen argyf sjen. 2019 hie ik se foar it earst te gast. Ja, dan binne je in pear jier fierder. Alco. Stel earst de band even foar trouwens. Ik bin ynderdaad Alco. Dit is myn frou Rebecca. Dêrneist ha gitarist ha we Rudy, drum Wilco en Bouke op 'e bas. 2019 hie ik jim hjir yn de studio. Wat is der sûnt dy tiid feroare? Ja. Minsken foaral, de frou is der noch steeds. Ja. Mar de rest... Oh, dat is wol moai, ja. De rest is allegear útnaaid. Ja. Ja, ja, dy ha him derút perst. Ja, en we hadden en we hadden in drummer by, dus it is muzikaal iets oars. Mar, ja. Wêrom foar in drummer keazen? Woe jim in iets steviger lûd delsette? Ja, want dat wie sowieso altyd wol in bytsje it doel. Allinnich dat koene we toen net foar inoar krije, sa snel net. En op in gegeven momint, ja, dan krijt iedereen syn eigen paad en je rijdt ergens oars. En ja, no ha we dizze klup byinoar en ja, Moai. Jim sjogge der prachtich út eh, trouwens. Ha jim dizze klean altyd oan of allinnich by optredens? Allinnich by optredens. Ja. Ja. Moaie hoed op. Ja. Ik ha miskien sa by de kofje moarns mei de hoed op. Oh ja, mar ik, it is wol faker foar spesjale gelegenheden, laat ik it sa sizze. Hey, mei welk idee binne jim de groep eigentlik begûn? Want je meitsje nou ja, wat rootsmuzyk natuerlik, Americana, it sit oeral wat yn dy sfear, hè? In bytsje country. Ja, nou ja, Friesland is natuerlik de roots. En vanuit daar kwam de, we houden heel erg van countrymuziek. Dus ja, we hadden het gevoel om daar echt iets mee te gaan doen. En ja, Americana, country, bluegrass, dat is een beetje het sfeertje wat we neer willen zetten. Ja, en in bytsje sykje nei de styl natuerlik, welke kant wolst op. Nou ja, ferfolgens komt der in drummer by. Dat spilet krekt even wat lekkerder dus. Ja, ja, geeft dan net wat meer steun en gezelligheid. Ja, en we hebben de roots, zeg maar, proberen we ook in het Fries te vertalen. Dus de Friese liedjes zijn daar dus kenbaar foar. Ja, ûnder oare mei it nûmer oer Eastermar, hoor. Ja, ja, dat is zijn geboortetown. Ja, en tinkst dat moat ik mar ris ferwurdzje yn in moai nûmer? Ja, dêr komt it eigentlik op del. Ik, it nûmer is offisjeel foar Rob de Key. It is Aangenaam hjit it nûmer. En ik seach him, ik seach in optreden fan him en hy hie it oer syn favorite stêd, syn geboartestêd. En ik, ik wist net hoe er derwei kaam, mar doe hie ik yn 'e holle Deventer. En hy sei Deventer. En toen begong er mei it nûmer. En dat pakte my fuortendalik. Ik tink, dêr wol ik wat mei en dan mei Eastermar fansels. Eastermar. Ja, seker. Ja, ja. Ja, want jullie ook wel Engelstalig, maar want je mixt het wat? Ja, want je, yn prinsipe is natuerlik seker dat je begjinne is coverje frij maklik, want je ha in bepaald nûmer en dat kinne je oefenje. En it moaiste is wol eigen nûmers skriuwe. Wy ha ek wol wat eigen nûmers echt kompleet skreaun. Mar it is, dat is, it hat wat mear tiid nedich, want dy moat dat even en dy, dus ja, coverje is yn it begjin wol wat makliker, seker om oan wat te wennen fansels. Dus. Mar úteinlik wol jim safolle mooglik eigen repertoire dwaan dus. Ja, dat is wol it moaiste sels. Ja, minsken dat meisjonge, dat is natuerlik it moaiste. En lekker spylje natuerlik. Ja, uiteraard. Ja, ja. Binne jim foaral in live band of om ek de studio yn cd's opnimme? Wy ha in skoftsje lyn yn maart, wie dat folgens my, ik my net fergis, ha we trije nûmers opnommen, dat stiet op Spotify. En live, ja, noch net in hiele protte. Wy binne op it momint sowieso frij rêstich. De frou is 20 wiken swanger. Dus wy ha it mar even op in leech pitsje, sis mar. Ja, dus ja, wat der achterwei komt, wit je noait. Mar. Ja, ja, mar goed dat je gjin metal spylje, want dan... Nee, dat doe ik net oan mei. Hartstikke moai, man. Mar dat is in bytsje it motto dus. Rootville, gewoan lekker spylje, gewoan noflik, nûmerkes deryn. Sommige nûmers oersette yn it Frysk. Ja, ja, sokke dingen. Ja, en probearje. Sjoch, it moaie is, want wy woene der eigentlik noch wol graach iets by ha, ien dy't of banjo spilet of fioel. Ik seach in oprop op ynternet. Ja, of dobro, mar yn ieder gefal dat it noch mear country makket of noch mear folks is. Mar hè, sy hat dan de ukulele derby, dat makket it alwer in bytsje oars. Mar as je country spylje wolle en je spylje eigentlik gewoan mei in bas, in gitaar en in slachgitaar, bin je eigentlik yn myn beleving in bytsje in gewoan in sa'n oare band. Witst wol, dus eigentlik mist it in bytsje dat gejank eigentlik, witst wol, fan in fioel of in, nou ja, in dobro, steelgitaar, nim it mar op. Mar dus ja, as der minsken binne dy't tinke, nou ja, dêr wol ik my wol ris mei bemuoie, dan binne se fan harte welkom. Dan kin in prachtich moaie muzyk meitsje. Goed, wy prate deroer, mar we hearre der noch leaver nei. Dit binne se, live yn Noardewyn, Rootville. Ik kom út in doarpke dat leit midden yn de wâlden, leit moai yn de natuer en oan de mar. Oan de oare kant de Leie, jim wit fêst wat ik bedoel, gjin inkel doarp sa moai as Eastermar. Ik hie in leafde foar ûngesûn. Ha froeger hiel wat. doarp sa moai as Eastermar. Ik kom út in doarpke dat leit midden yn 'e wâlden, leit moai yn de natuer en oan 'e mar. Oan de oare kant de Leie, jim wit fêst wat ik bedoel, gjin inkel doarp sa moai as Eastermar. Wy helje it allerbêste fleis by Otte en it skeelt ús wer in hele reis. En de froulju moai as Doutzen, de manlju krekt wat oars, mar wês mar trots omheech dyn noas. Ik kom út in doarpke dat leit midden yn 'e wâlden, leit moai yn de natuer en oan 'e mar. Oan de oare kant de Leie, jim wit fêst wat ik bedoel, gjin inkel doarp sa moai as Eastermar. Deze enerzjy dy moat derút En dus sjong ik noch ien kear mar dan folút. Ik kom út in doarpke dat leit midden yn 'e wâlden, leit moai yn de natuer en oan de mar. Oan de oare kant de Leie, jim wit fêst wat ik bedoel, gjin enkel doarp sa moai as Eastermar. Gjin enkel doarp sa moai as Eastermar. Gjin enkel doarp sa moai as Eastermar. Simmerdei komt betiid hjir, it wetter is helder yn 'e rivier. Simmerdei komt betiid hjir, kom mar yn it wetter en wurd blier. Alderhaast tiid hâldt gjin skoft, sjoch omheech swellen yn 'e loft. Alderhaast tiid hâldt gjin skoft, fan 'e winter ha ik skjin myn nocht. Lis dyn holle del, leave, en fertel dat wat ik net witte sil. Kom dan mar by my, jou myn leafde oan dy en al wat ik besitte sil. Simmer brocht my whisky en trin, ik ha genôch pine foar de kommende jierren. Simmer brocht my whisky en trin, ik nim dy mei, dus hâld mar op mei stin. Aanst komt de dei, bin ik stram en âld, mei degene dy't fan my hâldt. Aanst komt de dei, bin ik stram en âld, einigje dan sy stekt djip yn 'e wrâld. Lis dyn holle del, leave, en fertel dat wat ik net witte sil. Kom dan mar by my, jou myn leafde oan dy en al wat ik besitte sil. Aanst komt de dei, bin ik stram en âld, mei degene dy't fan my hâldt. Aanst komt de dei, bin ik stram en âld, einigje dan sy stekt djip yn 'e wrâld. Ut de Fryske Wâlden, Rootville. En eh, ja, leuk om se nei in pear jier, 2019 hiene we se ek al te gast, om se hjir wer eh, oan te treffen. Eh, se binne echt wol in, in stuk groeid. hè. En, en moai hoe se mei dy muzyk omgean. No, we bliuwe hun folgjen. Rootville, wa wit ynkoarten by jim yn de buert. Neist my stiet Jan Henk de Groot. Dy folgje ik ek al in hiele tiid. Komt út Grinslân wei, singt echt prachtige moaie ferskes. Echt yn de Grinslânder taal ek. Hy hat in moai nûmer út. It is in bytsje poppy nûmer wurden. Stilte Coupé. Ha ik fan 'e wike ek noch wol op de radio draaid. Hjoed docht hy him trouwens akoestysk, dus dan hearre we him ek noch yn in hiele oare foarm, sis mar. En ik tocht by mysels, Jan Henk, hoe, hoe, ja, kom mar even del. Hoe is it mei dy? Ja, al bêst, hè? Ja. Drok mei de muzyk? Ja, ik bin de, drok mei it nije album. Dus we hawwe ûngefear de helte no klear. En ik ha net in wike yn, yn de camper sitten om de lêste fiif lietsjes te skriuwen. En ja, folgens my wurdt it hiel moai. En, en echt wer in andere sound, zeg maar, as dat ik earder dien ha. Dus wat watsto al seist, hè, in bytsje nij Mozart. Hè, dus wat, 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 wat elektroanika sit deryn en wat mei beats en drumbeats. Dus we hawwe, we binne lekker oan it knutselen en, en folgens my wurdt in hiele avontuerlike plaat. Ja. Ja. Mar sa wurdt de hiele plaat, dus mei de, de Stilte Coupé, wat ik al sei, is eigentlik in hiele folle plaat, in bandlûd, sis mar. Mei de komplete band, sa wurdt de hiele plaat dus. Ja, mar dus ynderdaad mei drums en gitaren en, en, en wat synthesizers deryn en sa. Mar net allegear, dit is echt in bytsje sa'n sa'n wat in soart dance-achtige feel hat it. Mar der binne ek nûmers by dy't ja, hiel ja, ek rocky binne en sa. Mar ja, mar net de, de standaard besetting mei bas, drums, gitaren en, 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 en dat je echt in bandje hoort. Der sit echt wol mear produksje yn. Wie is dêr oan ta, in bytsje it avontuer te sykjen? Ja, no ja, de, as je sa lang, of teminsten, ik bin no 10 jier beuzich yn, yn dizze, in, mei Grunners en ik ha in stik of wat platen makke en de lêste wie yn 2019 De Wolf is terug en dat wie ek al mei Harmen Ridderbos ha ik dêr makke achter de knoppen. En dit, dizze kear ek wer, mar ik sei fan ik, ik wol dochs ja, mear, mear oare kleuren en, en mear mei drumcomputers werke. En, en sa krige je in hiele oare sound en ja, ik fyn dat wol wer ferfrissend, ja. ja. Hoe bist op Stilte Coupé, want dat is in single, sis mar. Hoe bist dêrop kaam? Sietst ek letterlik yn de trein of net? Ja, ik, foarich jier bin ik nei Berlyn west mei skoalle. Ik, sit, ik wurk by it Noorderpoort as lietsjes, dosint lietsjes skriuwen. En wy gyngen nei Berlyn ta en ik siet dêr yn in stiltecoupé mei Marlene Bakker ek noch, want dy wie myn kollega, dy gyng ek mei. En it, it is in pear oeren yn stilte en myn pa wie dat jier net oerleden yn, yn, yn febrewaris. En ik ha eigentlik foar it earst dat, dat ik even de kop stil hie. En dat ik yn, yn dy stiltecoupé, ja, it wie natuerlik, je moasten stil wêze. Mar der kamen ûndertusken allegear bylden werom fan froeger. En, en dat ik nei Berlyn gyng en foar it earst myn, myn ferjierdag dêr fierde, want ik bin 9 novimber jierich, op de, de dag dat de muur foel. Dus dat sit allegear yn dy tekst ek ferwurke. En, en dat is tink ik ek wol in bytsje kenmerkend foar de nije plaat, tink ik, dat it net mear allegear sa dúdlik is fan begjin oant ein in ferhaaltsje en dat je tinke, oh, dêr giet it oer. Mar dat der yn dizze plaat folle mear te zuiken falt, tekstueel. Dus dat it net sa dúdlik is wêr't it oer giet. En dat fûn, dat fûn ik hiel erch moai. De Stilte Coupé is eigentlik, ja, it giet oer, oer myn pa en oer de bân dy't wy hiene. En, en dat wy ek faak, tink ik, te faak stil wiene tsjin elkoar. Of dat, we net, dat der net praat waard. Of, no ja, dat soart dingen. Dus ja, dat. It avontuer, it set je oan tinken. Even oer Marlene Bakker sprutsen trouwens. Dy is dit wykein yn Fryslân. Ik sit der fuort mar even by. Frjentsjer, Kornbus is mei de hiele band op 'en paad. Dus dêr kinst noch hinne by dizze. Dan krijst in prachtich konsert mei. Oer konserten sprutsen, wat giest dwaan mei dy plaat? Wannear komt dy út? Hast al in datum of sayts en in titel? De titel noch net, mar hy komt yn april út. En dan gean ik dat jier dêrnei, dus eigentlik pas oer in jier gean ik op teätertoer. En ik wit al wol dat ik yn Pingjum kom. Dus as je tinke fan, no, ik wol der, ik wol der frou by wêze. Je kinne alfêst tink ik even mailen nei Pingjum. En dan, ja. De pre, pre, pre foarferkeap fan 2025 dus. Ja, presys. Holy shit. Ja, ik bin der frou by. Ja. Yn de tuskentiid komst mar wer ris werom. Mar ik lit dy net rinne, want no, de single is út, Stilte Coupé dus. Komt der in album út, mar dan mei noch even geduld foar. Ben bliid dat hy der is, Jan Henk de Groot. Hy giet no ek live foar ús spyljen hjir. Live yn Noardewyn, Jan Henk de Groot. Yn in stiltecoupé fan Hannover nei Berlyn. Seis passazjiers mei koptelefoans en it sûzen fan de wielen. Mobyl trilt yn de búts, mar ik lit him moai op stee. Stiltecoupé. Tiid raast foarby, langs stroom fan treintoallen. Wynmûnen en sinnepanielen en it wurdt hjir allegear waarmer. Ik probearje oan niks te tinken. Ik heur alles watsto seist, stiltecoupé. Ik suik dy, hou foak was ik dy kwyt. Ik heur dy yn de schade fan de tiid. 9 novimber 89, ik wer 14 joar. Homers houden in de muur Oost en West weer by mekoar. En ik duur dy nei te froagen, wannear gait dy muur omdeel? Stiltecoupé. Ik suik dy, hou foak was ik dy kwyt. Ik heur dy yn de schade fan de tiid. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Aussteigen bitte, vergessen Sie Ihr Gepäck nicht. Ik set myn fouten op perron, de deur achter my dicht. Ik lit myn bagaazje achter op de roltrap nei entree. Ik kom noait werom yn dizze stiltecoupé. Ik suik dy, hou foak was ik dy kwyt. Ik heur dy yn de schade fan de tiid. Ik suik dy, hou foak was ik dy kwyt. Ik heur dy yn de schade fan de tiid. It wichje út in poeske by de boerderij. De zon scheen deze middag in april. Mama's bij het hek, de kinderen daarmee vrij. En dan klap die zebra en dono werd het stil. In november was het jonkje jorig west. Vijf keerskes blozen, zingend op een stal. Op Facebook komt hij foto elk jaar weer voorbij. Maar Edwin kwam nooit weer om no school. Fine, oh fine, as fyn sân deur myn hand. Nico en Koyan met hart op stee. Elke ein in dorp was wel was. Krabben 16 jaar en trots op zijn MT. Het was rood bij oud en toch gaf er gas. Het was stil in dorp, daar begroven werd. Brothers in arms, werden voor hem draait. Hij riek over Friese strootweg en de zon hangt leeg. Is net of Nico doorzoot met zijn brommer staat. Fine, oh fine, as fyn sân deur myn hand. Ik was het woord glad vergeten, maar het bracht de jongens even weer terug. En zo stoemden ze af en toe voorbij, als fyn zand door de lucht. Fine, As Vincent door myn hand. Troubadour of, of singer-songwriter, ja, neam it mar. Jan Henk de Groot in ieder geval út Grinslân wei. Fantastyske muzikant, faak op paad dus. En gelokkich ek sa no en dan yn Fryslân yn de Noardewyn studio. Dit binne de hearen fan Boombast. Se komme eigenlik allegear út Zwolle wei. We ha se al even oan it begjin fan it programma sjoen. Ik bin bliid dat se der binne. It jout lekker enerzjy. It is in fantastyske band. En ja, der hoecht ek mar ien Fries yn te sitten en wy annektearje se fuortendaliks. René Wester. Mar do bist de iennige Fries yn de band, hè? Ja, dat klopt. Ja. How come? Zo, nou, gewoan ferhuze nei Zwolle. Wurk, dat soart dingen. Ja. Al lang? Poeh, 2007, dus dat is leven. Ja. En sûnt 2019 mei dizze band op paad. Hoe binne jim by elkoar kaam? Zo, dat is in lang, lang ferhaal. Folgens my, mar ik kin better in oaren antwurd op jaan. Dy is folle better yn. Ja, hè? Ja. Lekker spylje, nûmer spylje, in protte live optrede folgens my. Dat is wol de bedoeling, ja. En noch mear dan we no al dogge. Gewoan elke maand in track útbringe en gewoan lekker optreden staan. Nou, we gean even nei de beide frontmannen ta. Bart en Pivo, ik kom even yn tusken jim yn. Heeft hij jullie al een beetje Fries geleerd of niet? Alleen een massachien. Ja. Ja, dat, ja. Nee, nee, heel duidelijk. Dat was hem, dat was hem ook. Meer niet. Nee, nee. Hoe bij elkaar gekomen? Arvid heeft altijd goede ideeën en die zei laten we het hip-hop landschap op zijn kop zetten. Jip Jop is dat denk ik in zijn Fries, op zijn Fries. En zo gingen we... Ik vind het wel een leuke. Dankjewel, dankjewel. Ja, Jip Jop. Ja, ja, Jip Jop uit Zwolle. En, ja. Chips op. Nee, laat maar. Ja, ja. Chips op? Chip, is de chips op? Ja, ja, sorry. Wat zit erop? Ja, maar goed. Maar jullie vanuit de hip-hop gedachte deze band gestart? Ja, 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 ja. De jongens hier maakten al harde beats en zochten een rapper. Ik ben een rapper en zocht harde beats. En ja, bij elkaar is het, het beukt, het boomt, dus Boombast. Jouw naam, Pivo? Ja, Pivo. Ik heet Philip van Vorstenbos. Ja, dat onthoudt niemand. Dus Echte hip-hop naam. Echte hip-hop naam, zo is het. Ja, ja, ja. Maar al lang aan het rappen? Ja, meer dan 15 jaar. Wow. Ja, we worden oud en wijs. Ja, nou, ja. Vooral heel oud. Zeg je. Maar je bent nog niet zo ver als ik. Nee, nee, nee. Komt goed. Ja, maar lekker dus. Combinatie hip-hop, maar gitaar, de beuker in dus. Het moet vooral energie uitstralen. Dat is wel de bedoeling inderdaad. Ja, we willen graag in de kroegen en op de festivals één brok energie leveren. En dat, volgens mij lukt het aardig. Zelfs hier in de studio gaat het echt, knalt het als een malle. Dus te gek. Ja, daar moet het voor. Een paar jaar bezig nu. En ik geloof dat jullie voor dit jaar de ambitie hadden, hebben om elke maand in ieder geval een track uit te brengen. Ja, dat klopt inderdaad. Ja, we zijn nu bij de, ja, 10e, toch? Ja, 11e komt eraan. Ja, begin mooi op te schieten. Ja, toch? Ja, bijna klaar. Waarom? Om jezelf te dwingen om nummers te schrijven? Dat ook. En vooral om de mensen muziek te geven. Gewoon een cadeautje voor de mensen. En dit zijn wij en luister ons. Ja. We hebben bijna de hele band voorgesteld. Stel nog even de rest voor trouwens. Ja, we hebben op gitaar hebben we Stijn Bakker. En op de drums hebben we Arvid Jeuring. Ja. Vriendenclub of echt muzikanten onderling? Hoe werkt het bij jullie? Beide. Ik ken Stijn ken ik al vanaf, ik denk al meer dan 30 jaar. We zijn echt met elkaar een beetje opgegroeid. En Arvid ook vanuit het Zwolse. En ja, de jongens eigenlijk vanuit Zwolle allemaal. Ja. Hoe werkt dat nummer schrijven bij jullie? Komt er één met een idee of ga je met z'n allen in oefenruimte zitten? Ja, een beetje van beide. Hij gooit een riffje op of hij speelt een drum of ik heb een tekst. Het komt van alle kanten. En we hebben een avond waarop we er 5 in één keer uit hebben geklotst. Dus we zijn, mag ik wel zeggen, heel creatief en we inspireren elkaar heel erg. Dus het is heel leuk, echt heel leuk. Ik denk aan, want ik heb wat dingen van je gehoord natuurlijk, ook qua teksten. Er zit ontzettend veel woorden in. Is het heel veel bijschaven nog? Als je bijvoorbeeld een bepaald basisidee hebt, maar dan moet je nog het passend maken. Het moet ritmisch kloppen natuurlijk. Ja, heel veel denk ik niet. We zijn gezegend met mannen met en wat inhammen, maar ook heel veel ervaring dus. En wat je merkt dat het wel heel snel al heel sterk staat. Klein beetje schaven, maar het moet ook een beetje puur blijven, een beetje rauw. Ja. Ambities? Ja, natuurlijk. Altijd. Zoveel mogelijk live spelen? Ja, heel veel live. We hadden de ambitie voor de Zwarte Cross. Dat is dit jaar gelukt. Dus volgend jaar willen we weer. Hallo Zwarte Cross, we willen weer. Boeken. Ja, boeken. Nee, maar en graag meer in Friesland ook. Gewoon door het hele land en feest maken. Want wij geloven dat er veel plezier mag zijn en dat brengen we. Ja. Is dat een beetje het verhaal wat jullie proberen te verkopen? Of zit er ook nog een inhoudelijk verhaal bij jullie in? Weinig, weinig. Gewoon Nee, nee, geitje. Party! Ja, ja, ja. Nou, dat vooral. Er zit degelijk, ja, er zit zeker inhoud in de teksten. Philip is echt van de teksten. Maar we gaan niet zwaar politiek Geëngageerd. Nee, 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 nee. De focus ligt echt wel op knallen, op energie en op het goede leven. Komt der noch wat út kwa albums, singles en dat soart dingen? Ja, jullie releasen nou elke maand in nûmer. Mar fierder noch dingen op schijf en dat soart dingen, LP's? Ja, die plannen zijn er. Maar vooral nu even volgende week, als ik dit zeg, volgende week het nieuwe liedje Pruimentijd. En begin, loop volgend jaar komt er iets wat je kunt vasthouden. Oké. Komen we weer. Ja, komen we Zullen weer. we het afspreken? Ja, leuk. Ja. Want dan gaan ze nu live in de studio. Ben ik heel blij mee. Toffe band. Net alleen uit Zwolle, maar ook uit Friesland dus. Boombast, live in Noardewyn. Norst op de nok, de bos is wet, heet volop stress in mijn leven en mijn kop het zit scheef. Call it a day. Ik ben het zat, waarom wil die Sjoel niet in het gat? Ik schuif en ik snijd, luister naar mijn gezeik. Positieve pief zegt, ik zie je in de pruimentijd. Rijkelijk laat, het rijpen dat gaat op eigen tred, maar het doet me nog te weinig in smaak. Dus hoe lang moet die wijn hier nog staan? Proef het troebele goedje, ja kijk me maar aan. Ik flirt als kapitein Kirk, noem me nerd. Ha, zolang het maar gebeurt. Ja, ik heb geduld, maar het duurt me te lang. Zolang het maar gebeurt. Het is niet snel goed genoeg en dan goud de man. Maar zolang het maar gebeurt. In dit water wordt gevaren voor meer Amerikaan. Ik wil ontladen bij de haven, me door weer en wind slaan. Kantje boord met mijn baksels. Ik stuur ze door, soms bot als beren, soms van het zure soort. Want het duurt voort, de stuwing onophoudelijk. Ik sta op knappen, geef me iets en dan verbouw ik het. Pak, houd je touwtje, vertrouw louter op goud. Ik wil geen pauze, ik wil dat er verdorie door wordt gedouwd. Met mijn long en oud aan wal, en mis ik de boot. Heb ik mijn schaapjes op het droog en dan mis ik mijn boot. Al is het in de sloot, ga ik nat, niet getreurd. Zolang het maar gebeurt. Ja, ik heb geduld, maar het duurt me te lang. Zolang het maar gebeurt. Het is niet snel goed genoeg en al goud de man. Maar zolang het maar gebeurt. Ja, ik heb geduld, maar het duurt me te lang. Zolang het maar gebeurt. Het is niet snel goed genoeg en dan goud de man. Maar zolang het maar gebeurt. Zolang het maar gebeurt. Zolang het maar gebeurt. Hallo lieve mensen, welkom in de wonderenwereld van de Boombast Bangarang. Zit de Boombast Bangarang. Ik geef je lekker tot een candyman. Sowieso dat het denkt ik de plekken ben. Ik heb meer gadgets dan een handyman. Zit het één wat ik meen is een SFL. Fel bellen wel het ook dat ik in het spel. Maar deze vent kent talent. Brengt de mens die denkt, doet de reflect iets onbegrensd. Uit fase de grond getemd. Muzikaal bijzonder sterk. Ik laat je zien hoe de cyclus werkt als beef system. De beats versterkt en vice versa. Neem een kijk in de kaart en verrijken de smaak met tijm met de maat. Nee, van het start zijn al ten einde raad. Kom op, we zit volop venijn in de staart. Maken me weinig gewaar. Blaf de venijnig en vaak. Als komijn in de kaas, komen en wij. Zij maken plaats, blijven verbaasd. Hey, de synergie valt op zijn plaats. Want waar contact staat, het contrast kraakt, ontsnapt haar. Alles wat ik hoor is na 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 na. Alles wat jij hoort is na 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 na. Fluister in mijn oor zijn na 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 na. En nu iedereen in koor na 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 na. Alles wat ik hoor is na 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 na. En alles wat jij hoort is na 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 na. Fluister in mijn oor zijn na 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 na. En nu iedereen in koor na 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 na. Yeah, nog steeds in die bangerang. Fris in de bek als een fisherman. Sta bekend als scheppers in mijn dansje. Net als een Scoville schaal heb ik trends gezet. Dus ik wissel met jou. Niet van plek, pak wel je vrouw. Ze vindt me vet, vindt gek. Kijk me back, kijk me sterk. Want dat blinkt bij mij tot niet die andere. Door tot het alles compleet is. De impact als een gevallen komeet is. Zie je de groeten vanuit mijn spaceship. Maken ruimte ons thuis op basic. Zo vreselijk. Jamie, nee, pedikort, fiets je flow. Brandslang door de gang, alles in vuur en vlam. Nee, dit wordt niet gedood. Bij deze beloofd, redden de flow. Brengen de bangers op ander niveau. Zetten de letters op plekken en jullie herkennen. Dan ben ik een stilte die show. Ontgrendel je phone, hef voor de boom, trekken de flow. Toch maar meer stennis dan Dennis de Menace. Geen kennis van tennis, we mappen een boot. Synchroon, zetten de toon. De perceptie op gek en gewoon. Zien haters hengelen, draden verstrengelen, raken totaal in de knoop. Zonder of met. Brengel en boos. Wie wint de Game of Thrones? Dit is Boombast, eigen V-I-V-O. Alles wat ik hoor is na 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 na. Alles wat jij hoort is na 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 na. Fluister in mijn oor zeg na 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 na. En nu Friesland in koor na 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 na. Alles wat ik hoor is na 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 na. En alles wat jij hoort is na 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 na. Fluister in mijn oor zeg na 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 na. En nu iedereen in koor na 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 na. Check. En de verse van Pief is fast. Komt hij ergens op de beat, no bash. En is hij van je niet op mijn level. Ik vernietig jullie type door die beat hebben gesmackt. Yeah, muggen met stijl. Ja, inderdaad, ik smack je. Voor gezondheid, zombies, gompies en zombies. Hier heb ik een lesje over persoonlijke kwaliteit. En naar die kont te kussen of ik die lijkt. Kom naar de zaal, jongen, al die tijd. Met je skills en gebaat bij de faculteit. Fuck een factor 5, 20 of 50 zijn niet bestand tegen hitte van mij. Dus blijf bij de les. Je brandweer bent, want de band van vlam, dus ik al steeds back. Zo kan ik eeuwen door, want ik weet een Boombast, killer hoor. Ik weet, ben clean gestorven, die handen in de lucht en nu allemaal in koor. Yeah, zo kan ik eeuwen door, want ik weet een Boombast, killer hoor. De 2, 3, 2, ho, en die komt door. Alles wat ik hoor is na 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 na. Alles wat je hoort is na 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 na. Fluister in mijn oor zeg na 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 na. En nu iedereen in koor na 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 na. Ja, alles wat ik hoor is na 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 na. En alles wat jij hoort is na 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 na. Fluister in mijn oor zeg na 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 na. En nu Friesland in koor na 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 na. Het moet eruit, dat gevoel in mijn onderbuik. De dansvloer wordt groen, maar dat is het gezonde juist. Onderduid, ik wil dansen, springen en zoenen. Zoveel zweten dat ze daar later mee kunnen boenen. En de schoenen die nog plakken van pils. Terwijl ze fantaseren over iets wilds. Want de dames hier in Friesland kleden zich schaars. Mannen bewegen raar, ja dat is een date in de maag. Geen idee hoe laat ik thuis kom, reken op laat. Ik wil vanavond uit mijn plaat gaan, dan is het volmaakt. En de drankjes zijn soldaat, dat is wat ik weet. Dus we vragen het in één keer beleefd. Mag die tent hier in de fik, yo? Yeah, yeah, yeah. Helemaal in de fik, yo. Wow, oh, oh. Het dak eraf, rechts of linksom. Yeah, yeah, yeah. Want we knallen hier als springstof. Yeah, yeah, yeah. Ik zie een decolleté, a.k.a. borst of vitrine. Alle trossen die gaan los, net als mijn oxytocine. Zonder te liegen, man, ik zweer dit is top. Ik ben aan het genieten, ja. En de beer die is los, of het hek van de dam. Geef de kok vrij spel, slaat de vlam in de pan. Aan de bar staat een man en steekt zijn duimen omhoog. En tovert verleerd nog iets goud uit zijn toog. Nee, ik hou het niet droog, daarvoor is het te heet. En mijn kater die wordt groot, maar dat boeit me geen reet. Dus mijn maten roepen proost richting de stage. En we vragen het nog één keer beleefd. Mag die tent hier in de fik, yo? Yeah, yeah, yeah. Helemaal in de fik, yo. Wow, oh, oh. Het dak eraf, rechts of linksom. Yeah, yeah, yeah. Want we knallen hier als springstof. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Oh, oh, oh. Laat het vloeien, laat het gaan, laat het vloeien, laat het gaan. Want al het goede vindt zijn baan, al het goede vindt zijn baan, baan, baan. Shout out naar de barman, naar de techniek. Shout out naar jezelf. Shout out naar de beat. Shout out naar de bas, drum en gitaar. Wij zijn Boombast en we zetten de zaak helemaal in de fik, yo. Yeah, yeah, yeah. En totaal in de fik, yo. Oh, oh, oh. Het dak eraf, rechts of linksom. Yeah, yeah, yeah. Want we knallen hier een springstof. Yeah, yeah, yeah. Yeah! Ja, dit sit live echt wol te stuiteren, hear. De band Boombast, Horse in the Garden. Ik hoop se ek noch ris even op in festival te sjen. Want ik tink dat dat eh, ja, it nedige feest wol teweech bringe sil. We gean noch even troch mei eh, The Roots út de Wouden, Rootville. Let's wash our dirty minds with a bottle of white wine. Do some things that we can't take back. Cross every single line. Get higher than a kite. Baby, what do you say to that? In the corner of its black heart, full of deck of wild cards. Tell me, are you scared to make a bet? Are you in or are you out with all the sins I'm thinking about? Or do you have a better bad idea? You always play it safe. No need to be afraid. I won't bite unless you want me to. No pain, no gain. That's what the people say. Well, I don't believe that I believe that's true. In the corner of its black heart, full of deck of wild cards. Tell me, are you scared to make a bet? Are you in or are you out with all the sins I'm thinking about? Or do you have a better bad idea? Let me in on your better plan. If you've got one, baby, I'm all in. In the corner of its black heart, full of deck of wild cards. Tell me, are you scared to make a bet? Are you in or are you out with all the sins I'm thinking about? Or do you have a better bad idea? Do you have a better bad idea? Do you have a better bad idea? Rootville, live yn Noardewyn dus. It sit der hast op mei dizze ôflevering fan Noardewyn Live. 5 jier bestean se no, it dichterskollektyf Rixt. En elke wike hawwe we dêr 5 minuten foar ynromme. Hjoed wer mei twa dichters, Arjen Hut en Hein Jaap Hilarides. Wat my oanbelanget, graach oant nije wike. En dit is 5 fan Rixt. Bakspikere. Ik sla in spiker yn in houten bak. Ik sla in spiker yn in houten bak. Omdat in baklatsje stikken is. Omdat in baklatsje stikken is. Omdat in baklatsje stikken is, sla ik in spiker yn in houten bak. Ik sla in zijlatsje fan in oare bak. Ik sla in zijlatsje fan in oare bak. En spiker him op in stikkene bak. De stikkene bak is no wer hiel. De stikkene bak is no wer hiel. Omdat der in zijlatsje op sit. Omdat der in zijlatsje op sit, omdat der in zijlatsje op sit, is de stikkene bak wer hiel. Ik lis in ierdappel yn it bakje. Ik lis in sakje ierdappels yn it bakje, omdat de bak wer leech is. Ik loop mei it bakje nei de tún. Ik loop mei it bakje nei de tún. En set de ierdappels yn de rugje. Omdat it houten bakje no maakt is, omdat it houten bakje no maakt is, set ik de earpels yn de ruggie. It houten bakje waar goud wurdich, in houten bakje waar goud wurdich. Mar no gjin stuver mear, gjin stuver mear. Ik sla in houten bakje, ik sla in houten bakje, ik sla in spiker yn in houten bak. Yn de romte tusken de doarpen. Heech oan de nachtlike himel wurde yn mânske skuorren ús âlde simmers bewarre. Lykas dy fan 1980. In bern, sinnehier, fjouwer jier, op in plastic trekker, trapers oan it foartsjil, makket de lange reis nei heit. En it is sa'n ein om nei Easterhuzum ta te fytsen en de kroech fan Piersma. Mei lange eagen sjocht er om him hinne. Yn de auto wiene se der samar. En oft er werklik Surhuzum hellet of net fierder komt as de râne fan it eigen doarp, miskien net iens hielendal fan it hiem dat dan grut genôch syn universum is. Ijsko mei heit by Piersma yn de fakânsje. Biljartballen rôlje as Venus en Mars. Dêr moat de jonge ferdomme net wer mei syn klauwen oan sitte. O sjoch him ris gean. Lytse Voyager yn de magnetosfear fan Surhústerfean. It bekende stelsel ferlitten. Yn de romte tusken de doarpen kin er speure en ferdwine yn alles wat der net is.